Reit, stori fawr o'r wythnos, rhain gigs. Ie wir. A trwad, ydy Tosiac yn mynd i ffonio fo'n i beidio, pwy o wir. Ond beth sy'n ni'n poeni amdano fo fwy ar y funud, ydy beth mae Alex Ferguson di ddeud. Oedd hi ymateb o, pan oedd o glwad am y stori yma wedi allan yn y West Mail. Oedd o'n dweud, na, dwi'n meddwl bod hynna'n mynd i ddigwydd. Mae rai bod Ryan Drian wedi cael moment wan yn hyd yn oed awgrymu'r fath beth. Ond beth sy'n ddiddorol wan, wrth gwrs, mae'r sefyllfa, mae Ryan Giggs yn efo wan, o wahanol iawn i'r un oedd o yn efo 2 blynedd yn ôl pan oedd o benderfynu stopio chwarae Gymru mwyn gallu hwyhau i yrfa fo efo Man U. Rwan, mae'n 36, mae gynnu fo contract efo United am just dros flwyddyn arall tan mis Mehefin 2011. A mae o'n gwybod byn hyn, wel, diolch yn mynd i fod yn chwarae am lot hirach na ni, beth bynnag. Felly, sgynno fo erbyn hyn, ddim lot i golli drwy mynd yn ôl ella i chwarae Gymru. Ac wrth gwrs, yr un peth sgynno fo'r goll, mae wedi yn ei yrfa ddisglair o, mae wedi ennill bob dim efo United dwywaith. Ond dio rioed wedi cael chwarae yn un o'r pencampwriaethau mawr yma, wrth gwrs, yn y rowndiau terfynol. Ac efallai bod yn sylweddoli wan, wel, mae yna lot o chwaraewyr ifanc fama gyn Tosiac. Swn i'n mynd nôl i'w canon nhw, ella bod yna un cyfle i fi gael disgleirio o flaen llygad y byd eto. A mae y syniad yma o chwarae yn an emergency mewn argyfwng. Wel, mae Van der Sar sydd efo Giggs yn United, wrth gwrs, wedi gwneud hynny. Felly, pwy a wir, te? Pwy a wir? Reit ta, gêm heddiw ma. Dim sy'n mynd i fod yn gêm fawr, oherwydd gêm fawr drwy Burnley neu byn Blackburn, swn i'n dweud. Mae Blackburn ar y blaen yn 1-1 gyda llaw David Dunn yn sgorio. Ond Lerpwl neu byn Sunderland heddiw ma. Mae'n gêm fawr i Lerpwl, dydy? Wel, mae bob gêm ebyn hyn yn gêm fawr i Lerpwl, ac yn enwedig felly i Rafa Benitez, gan bod o wedi garantio neu grantu yn gynharach yn y tymor bod Lerpwl yn mynd i orffan yn bedwerydd. Ond twyd, mae gen Sunderland chwaraewyr da iawn wedi yn y blaen. Wel, po fatha Bent ar enghraifft ar yn Bent sgorio 1 gol ar 20 tymor yma, a mae gen fo record dda iawn yn erbyn y tîmau mawr. Mae wedi chwarae 6 gêm yn erbyn y Big Four, fel maen nhw'n cael ei galw tymor yma, a mae wedi sgorio mewn 5 a 1. Felly fydd o yn beryg i Lerpwl pnawn yma. Problem fawr Sunderland ydy, maen nhw yn uffernol o wael pan maen nhw'n chwarae oddi cartra. Dyn nhw'n di ennill yn y gyngrair oddi cartra ers penwythnos cyntaf tymor. Dyn nhw'n di ennill yn Anfield ers dros chwarter canrif. 1903. Dyn nhw'n di sgorio yn y 5 gêm dwi'n dda. Record wael, ydy? Mae yn wael. Bron iawn, mae'r wael a 3 mis y diwrnod. Briliant o fei. Dwi'n meddwl bod ni'n sgorio yn Lerpwl ers cyn i'r gan yna ddod allan, so fe'n blynyddoedd ar ôl. Ond ar llaw arall, Lerpwl, maen nhw wedi cael problema tymor yma yn amlwg, ond mae rhan fwyau trallodion nhw'n eich diarth da. Wedi digwydd oddi cartra, mae gen nhw record reit dda yn Anfield, maen nhw wedi ennill 7 gêm gyngrair o'r bron yna. Felly pnawn yma, ti byth yn gwybod efo Lerpwl na gwt. Mwyn o dda adra fe dydy? Wel, yn union, ti byth yn gwybod, ond oherwydd bod nhw'n dda adra, swn i'n deud pnawn yma na nhw ydy'r ffefrynnau. Mi ddylan nhw ennill. Dylan nhw ennill, reit ta. Yr uwch gyngrair. Pwy sy'n mynd i orffan y bedwerydd? Mae'n fwy o sôn mwy o lai, pwy sy'n mynd i orffan y bedwerydd? Sy'n mynd i lle gyngrair? O, dwi'n mynd cytuno fyna dweud y gwir. Mae'r ras am y teitl yn yr uwch gyngrair tymor yma yr un mwyaf exciting dwi'n gofio mewn tymhora tymor yma. Mae 3 tîm fel ti'n gweld fyna dal i fod yn y ras. Ond fel ti'n dweud beth sy'n dda, mae gen ti'r ail ras yma hefyd dwi'n. Dim rhyw 2 dîm sy'n pwysio mewn bedwerydd lle. Mae gen ti 4 tîm. A ti'n gweld fo yma, wwan bod Tottenham di ennill ddoe, maen nhw 5 pwynt ar y blaen i Man City, felly yna bwysau mawr anyn nhw i ennill nos fori. Maen nhw 7 pwynt ar y blaen i Lerpwl, bwysau mawr anyn nhw ennill. Felly mae'n gret gwybod yna fwy na un ras yn mynd ymlaen tua top y gyngrair. A hyd yn oed tu ôl i hynny, gen ti dima fel Birmingham, sydd dylan nhw bod yn edrych dda. Wel, maen nhw o'r diwedd i ddechrau chwarae do. Sa'n nhw wedi dechrau tymor o well, wel ella sy'n 5 tîm yn y ras am y bedwerydd lle, ti'n mynd gwybod? A sy'n mynd ymlaen i gêm fawr y diwrnod heddiw yma, ond yng Nghymru beth bynnag, sy'n newydd yn ebyn Llanelli, mae'n syth rôl i net 5 gyda llaw. Mae'n dyn ar y top na, dydi? Mae'n dyn, ond yn y Seintiau Newydd sy'n y blaen, dwi'n recno ar y funud fel mae'n sefyll a Llanelli ydy'r ffefrynnau, jyst achos bod gen nhw 2 gêm o'n llaw, 4 pwynt maen nhw tu ôl, a sy'n nhw'n cael canlyniad heddiw yn ebyn y Seintiau Newydd, ond maen nhw bwynt tu ôl dal efo 2 gêm o'n llaw, wel, maen nhw'n gorau bod yn y ffefrynnau, bod gen nhw lot o gêms i chwarae mewn cyfnod byr iawn o amser. Ond wedi dweud hynny, di Seintiau Newydd heb golli adra trwy'r tymor, a ddar nhw ennill yn Steben Heath o 2 gol i ddim cyn goli. Felly mae'n bosib na Seintiau Newydd ydy'r ffefrynnau heddiw. Ie, ond swn i'n dweud na Seintiau Newydd sy'n mynd i fynd hi, achos mae rhaid yn nhw ennill. Ond cofiwch bod y gêm yn fyw ar S4C yn syth rôl yn net 5 heddiw yma. Diolch yn fawr iawn i Mei Emrys.